שמע אלוקי אל תפילת עבדך אל תחנוניו ויתום שמע אלוקינו אל תפילת עבדך אל תחנוניו ויתום שמע אלוקינו אל תפילת עבדך ויתום שמע אלוקינו אל תפילת עבדך Shema. דא א פסוק אין די פרשה, האט דער אייבערשטער געזאגט, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד, ארדה נא ואראה הכצעקתה הבאה אלי עשו כלה. רבונו של עולם זאגט אז איך גיי אראפגיין דארטן צו סדום זען די מצב, סאו ס'איז טאקע אזוי. הכצעקתה איז געווארן אזא ביטוי, מען נוצט דאס שפעטער, די תורה זאגט איך וויל זען, ס'איז טאקע אזוי, מענטשן שרייען אז מען טוט דארטן גרויסע עוולות, אבער לאמיר זען ס'איז טאקע אמת אז ס'איז דארטן דא אזעלכע גרויסע עוולות, ארדה נא ואראה. ר' חיים שטעלט זיך מיט אפאר דיוקים אז לכאורה ארדה מיינט אז די אייבערשטער דארף עפעס גיין פון איין פלאץ צו די צווייטע, די גאנצע וועלט איז עס אזא גארנישט כגרגר של חרדל לפניו, וואס איז די לשון אז די אייבערשטער דארף דארטן גיין? און אויך פארוואס איז דאס בלשון פון דווקא ירידה, מ'קען וואלט אפילו לאמיר זאגן ס'זאל גיין א מושג פון גיין דארף נישט דארף נישט זיין אזא סארט לשון. נאך אפאר דיוקים, און דער אור החיים הקדוש זאגט א מורא'דיגע יסוד, דער רבונו של עולם האט געוואלט מודיע זיין די סדר וואס דער אייבערשטער פירט זיך מיט די נבראים לצד החסד והרחמים. וואס הייסט די סדר וויאזוי דער אייבערשטער פירט זיך מיט די נבראים? זאגט ער, די שורת הדין נותנת, די גלייכקייט זאגט אז ווען א מענטש טוט א עוולה איז די גדלות, ס'הייסט די גרויסקייט פון די עוולה ווערט געמאסטן כפי המבייש והמתבייש, ווענדט זיך פאר וועמען האסטו געטאן די עוולה, עס ווענדט זיך ווער האט געטאן די עוולה, איז אויב אזוי איז ווען א מענטש טוט א עוולה כלפי די רבונו של עולם, איז עס איז שוין נישט משנה וואס ער האט געטאן אפילו עס זאל זיין וואס מיר וואלטן אנגערופן א קליינע זאך, אבער כלפי די רבונו של עולם איז עס די ערגסטע וואס קען זיין, עפעס א מרידה במלכות. אז א מענטש גייט קעגן די אייבערשטער, קומט דאך אויס כשיעבור אדם על אחת מכל מצוות השם וימרה פי עליון, לצד מעלת הקל הגדול וואלט עס מחייב געווען אז מען דארף מאבד זיין נישט נאר אים נאר וכל סביביו, האסט זיך אנגעהויבן מיט רבונו של עולם, וואס איז משנה וואס? און די עונשים וואלטן געווען זייער זייער שטארק, דאס הייסט מידת הדין, אזוי וואלט געדארפט זיין, כי את מלך השם צבקות הכעיס, ער האט געברענגט כעס אויף די רבונו של עולם, איז אויף יעדע זאך וואלט א מענטש געדארפט אוועקגיין פון די וועלט, און דאס וואלט געווען משפט צדק. זאגט דער אור החיים הקדוש, אז ס'איז דא אבער נאך א זאך, לאמיר זאגן דער רבונו של עולם וואלט גערעכנט אזוי ווי דער אייבערשטער וואלט געווען כביכול א פשוט'ער מענטש, און האסט בא'עוול'ט א מענטש, לאמיר זען ווי שטארק האסט בא'עוול'ט, לאמיר זען די גודל פון די עבירה, האט דער רבונו של עולם געזאגט, איך וויל אייך אויסלערנען פאר די וועלט די מהלך וואס איך פיר זיך מיט די ברואים, איך קוק נישט כאילו איך בין מלך מלכי המלכים ווען ס'קומט צו מעניש זיין, איך קוק כאילו וואס וואלט געווען ווען דו וואלסט געטון דער זאך צו א פשוט'ער מענטש. זאגט דער אור החיים הקדוש אז דאס די טייטש ארדה נא ואראה הכצעקתה. לאמיר זען וואס וואלט געווען די פסק, וואס וואלט געפאסט א עונש ווען איך וואלט זיך אראפ גענידערט פון מיין מדריגה ארדה נא ואראה, און אויב ס'איז א עוולה כלפי מענטשן, און די עוולה כשלעצמו אפילו ווען ס'זאל געווען צוויי מענטשן אין די זעלבע דרגה, קומט זיך אז מ'זאל זיי אזוי מעניש זיין, איז דעמאלטס קומט זיי א עונש. אבער אויב ס'איז נאר א עוולה ווייל איך בין מלך מלכי המלכים, איז דעמאלטס איז דא א מקום אז מ'זאל מיקל זיין און ס'זאל נישט זיין אזוי שארף. אזא יסוד זאגט דער אור החיים הקדוש טייטש, און מתוך דבריו זעט מען אז ס'איז א נייע דערהער אין די מושג פון אז דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט במידת הדין, אבער דער אייבערשטער האט משתק געווען מידת הרחמים, ווייל דער אייבערשטער האט געזען אז מען קען נישט אזוי אויסהאלטן מיט מידת הדין, האט דער אייבערשטער געמאכט ס'זאל זיין מידת הרחמים, א נייע דערהער. ווען מיר לערנען די דברי חזל, מען קען עס נישט פארשטיין, עס איז פשוט אז מען קען נישט פארשטיין ווייל עס איז דאך דא משפט צדק אויף די וועלט, איז וואס איז משפט רחמים? עס איז אזוי שווער אלעמאל צו דן זיין, מצד אחד ווייסט מען דער אייבערשטער איז דער גרעסטער רחמן, און נאכדעם זאגט מען אלעמאל, אויף יעדע קלייניגקייט איז על כל וועט קומען א משפט, אפילו אויף א שיחה קלה, און און כל היום הקדוש ברוך הוא ותרן, ניין, אויף יעדע מחשבה וועט דער אייבערשטער דין וחשבון דארף מען געבן אויף דעם. איז איז וואו איז די זאך? בדרך כלל וואס טוט מען? מען מאכט אזא הרגש. אבער ס'איז מיט רחמנות. און חזל טרעפן אפאר זאכן אמאל למשל די אייבערשטער ווארט. אז די מענטש זאל תשובה טון ארך אפים, מען טרעפט נאך אזאך אז די אייבערשטער קען צוטיילן אז אויב ס'קומט זיך פאר א מענטש א עונש, נישט אלץ אויף איין מאל, צוביסלעך ברעקעלעך כדי דער מענטש זאל עס קענען סובל זיין, אין דעם אור החיים הקדוש שטייט א מורא'דיגע נייע דערהער אין דעם מושג פון מידת הרחמים, דער אייבערשטער זאגט, טון א עוולה גייט מען מאכן סדר, אבער די רחמנות פון די רבונו של עולם איז אז דער אייבערשטער איז מסלק די גאנצע ענין אז דו האסט זיך געקריגט מיט די מלך מלכי המלכים, ניין, מען קוקט דאס אן כאילו עס וואלט געווען ביי מענטשן וואס וואלט דארטן געווען די פסק, און דאס טוט דער אייבערשטער אלעמאל, ווייל די לשון החיים הקדוש הודיע ה' הסדר אשר יתנהג בו עם הנבראים, לצד החסד והרחמים, ס'איז נישט האט נישט מיט סדום דא, נאר דער אייבערשטער וויל דיר דערציילן ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיך אויף די וועלט. איך לאמיר עס אביסל פארשטיין, וואס מיינט אזא סארט זאך? ס'איז נאך א וועג ווי אזוי מ'קען מיטיב זיין מיט די בריאה, ווייסטו וואס, מ'וועט מאכן כאילו אז דער אייבערשטער איז נישט ביחס צו די עונשים וועט מען זאגן אז מ'קוקט נישט אז דער אייבערשטער איז מלך מלכי המלכים. איז אזוי ווי מ'וויל מאכן רחמנות, קוקט מען פון וועלכע זייט מ'זאל שניידן די זאך, מאכן אזא מין סארט קולא, ס'מוז דאך האבן א טיפע דערהער. איז אוודאי ס'איז זייער טיפע און הויכע זאכן, אבער ס'איז דא אין זיך א שטיקל פשטות. א מענטש האט נישט קיין מושגים פון מלך מלכי המלכים. קען מדמיין זיין, קען פארשטיין אז דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע בריאה, אבער מיר האבן נישט קיין השגה אין די רבונו של עולם. קיין שום השגה האבן אונז נישט. איז דא למעשה א פראבלעם, אז דו ווילסט מעניש זיין א מענטשן פארן ממרה זיין די רבונו של עולם, אבער ס'איז נישט דא קיין ספק בדבר אז ער האט נישט געכאפט וואס ער האט געטון. נישטא קיין שום ספק בדבר, ווייל ס'קען נישט זיין אז ער האט געכאפט וואס ער האט געטון, ס'איז נישט שייך במציאות לפי וואס ער איז א נברא און ער האט א קליינע קעפעלע אז ער זאל כאפן די הכל לפי המבייש והמתבייש, ער קען נישט כאפן. אז עס וואלט געווען א יונגל, לאמיר זאגן, וואס וואלט זיך גע'חוצפה'ט אביסעלע צו עפעס א עלטערע מענטש אין די שול, און דער מענטש אין די שול איז א תלמיד חכם מופלג, א עובד, א איש מרום מים, ער שפילט זיך אזוי מיט אים, ער איז געגאנגען און האט געזען אז זיין טלית איז געלייגט ביי די ציצית פון יענעמ'ס טלית עפעס, ער שמייכלט זיך, ער ווערטלט זיך מיט זיינע חברים, ווער ס'זעט דער יונגל און ער זעט די מצב, ער האט נישט קיין שום ספק בעולם, ס'איז נישט שייך במציאות אז א יונגל אין דער גיל זאל כאפן וואס ער טוט, קענסט אים אנשרייען, קענסט אים ארויסווארפן, אבער ס'איז נישט פאסיג, ווייל ווייל ער האט נישט געכאפט, קענסט אים מעורר זיין בטוב און זאגן, אדער זאג אדער זאג אים מ'טוט נישט אזוי צו סתם מענטשן, אדער רוף אים ארויס און זאג אים דו האסט זיכער נישט געכאפט אבער ס'איז געווען ס'איז געווען עפעס מער און עדיין ער וועט זיכער נישט כאפן דעם עומק. ווען דער אייבערשטער קוקט אויף אונז, און דער אייבערשטער קוקט אויף אונז אז א מענטש קען דא טון א עוולה דארטן טון א עוולה, איז דער דער אייבערשטער ווייסט אז אויב מ'וואלט געגאנגען הכל לפי המבייש והמתבייש, ס'איז טאקע אמת אז לאמיר זאגן דאס איז דער דין ווייל דאס איז די מציאות וואס איז געשען, אבער די חסד ורחמים זאגט, אבער איין מינוט, אבער ער קען דאך נישט פארשטיין אז ער האט אזוי שטארק פוגם געווען. זאגסט אים בעולמות עליונים, אפילו ער זאגט איבער אלע ווערטער בעל פה, ער ווייסט נישט וואס הייסט פוגם נישט עולמות נישט עליונים, ער זאגט עס איבער, ער האט עס געזען שטיין אין די ספרים, ער כאפט נישט. אויב ער כאפט נישט, האט עס א פשט. עס האט א מעלה, שיתף עמו מידת החסד והרחמים. און דער אייבערשטער זאגט אזוי, וואס כאפט ער יא? לאמיר זען, אזוי ווי מ'האט געזאגט ביי א קינד, וואס איז זיין גיל, וואס פארשטייט ער יא? וואס איז די תשובה אויף דעם? די תשובה אויף דעם איז, גיי אריין צו זיין עולם המושגים, און אין זיין עולם המושגים, דארטן כאפט ער יא, בין אדם לחבירו, ס'איז דא כללים, איינע פון די כללים, זיך נישט מתעלם זיין, א מענטש וואס האט א. וואס האט א מענטש דארטן וואס האט האט אים בא'עוול'ט, זיי זיך נישט מתעלם אז כאילו יענער איז נישט דא, כאילו דו האסט גארנישט געטון, זאג עפעס וועגן דעם, בעט איבער יענעם, אזעלכע סארט מהלכים, ווי וואלט געווען די פאסיגע נארמאלע מהלך ווי אזוי מען פירט זיך בין אדם לחבירו? איז דער אייבערשטער זאגט, אזוי בין איך דן מענטשן, איך בין דן מענטשן אין אזא סארט מהלך מיט מושגים וואס ער האט יא, און אויב אין די מושגים וואס ער האט יא טוט ער דארטן א עוולה, איז דעמאלטס קומט אים פעטש. פארוואס? ווייל דו קענסט יא פארשטיין אז ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך אזוי זיך צו פירן. און דער זאך איז א זייער א גרויסע יסוד, ס'קען זייער העלפן פאר א מענטשן אין פארשטיין אין זיין לעבן אז א מענטש זאל קוקן אויף זיך כאילו ער פירט זיך נארמאל צו נישט נארמאל. דאס הייסט, מען דארף אלעמאל רחמי שמים אז מען זאל נישט נכשל ווערן אין עבירות און מען זאל קענען שטייגן מען זאל מצליח זיין, אבער מען דארף אלעמאל תשובה טון וויבאלד אלעמאל האט א מענטש יצר הרע'ס און אזוי ווייטער, אבער א מענטש דארף זיך אנקוקן און באמערקן אויף זאכן אז אויב דאס איז א זאך וואס בין אדם לחבירו'דיג וואלט אזא זאך נישט געווען אויסגעהאלטן, איז אויב אזוי. אויף דעם איז נישט פשוט די מצב. אויף הכל לפי המבאר ומתבאר איז דא א שיטה ווי מחסד הרחמים. אבער אויב די פשט איז לאז אפ די אייבערשטער איז גוט, פאר א חבר טוט מען נישט אזוי, פאר א נארמאלע מענטש טוט מען נישט אזוי. דאס דארף מעורר זיין א מענטש, און דאס איז די תביעה פון די רבונו של עולם צו א מענטש, אז ער זאל כאטש אנקוקן דער זאך אויף אזא סארט אופן. אלע ווייסן די גמרא מסכת ברכות, הלוואי שיהיה מורא שמים עליכם, אזוי ווי די מורא וואס איר האט פון מיר, אזוי ווי איר האט מורא פון מיר, הלוואי זאל מורא שמים, זיי האבן אים געבעטן פאר די פטירה, ער זאל ער זאל זיי אנווינטשן, און ס'הערט זיך אזא אזא סארט אופן, דאס דאס איז דאס, די מורא שמים זאל זיין אזוי ווי די מורא וואס דו האסט פון פון דיין רבי. וואס איז די תשובה? די תשובה איז אז דא איז דא א שוועריקייט וואס מענטשן האבן, די שוועריקייט איז אז וויבאלד מען זעט נישט די רבונו של עולם מיט גשמיות'דיגע אויגן, נאר מיט התבוננות זעט מען די רבונו של עולם אויף א גרויסע אופן, מיט מה רבו מעשיך, אבער אויב מען איז זיך נישט מתבונן זעט מען נישט, איז א מענטש עלול אז זאל זיך פירן מיט די רבונו של עולם אסאך ערגער ווי אזוי ער פירט זיך מיט פשוט'ע מענטשן. פשוט'ע מענטש מוז זיך אויסקומען, ער האט מורא, ער דארף געבן א שטיקל דין וחשבון אויב ער איז געקומען שפעט, איך האב נישט געמיינט, איך האב נישט געוואלט, איך האב באמת פרובירט, אבער וואס זאל איך טון, איך האב איך האב אזא חולשה, איך בין געקומען שפעט, בלי נדר קומענדיגע מאל, איך וועל משתדל זיין, אדער לכתחילה זאגן א שפעטערע צייט, אדער זיך מזרז זיין. ער האט אזא סארט נארמאלקייט צו זיך, אז ער פארענטפערט זיך כאטש, אז ער פארענטפערט זיך, אבער כלפי די רבונו של עולם, ער האט זיך אריינגערוקט דארטן אינמיטן די פסוקי דזמרה, ער פארענטפערט זיך נישט, ס'איז בסדר גמור, ער האט נישט פוגע געווען אין קיינעם, ס'איז גוט, האט זיך יא פוגע געווען, וואס וואס איז מיט, לאמיר זאגן ס'וואלט געווען, מ'האט דאך אפגעמאכט א צייט, אז מ'גייט קומען צו די צייט, ביסט נישט געווען דא, ער רעדט נישט וועגן דעם, ס'רעדט זיך וואס איז נייעס, כאילו ס'איז גארנישט געשען, דער רבונו של עולם זאגט, דו ווילסט האבן א מהלך ווי אזוי דו גייסט מצליח זיין אין עבודת השם, הייב אן קוקן אויף די רבונו של עולם כמורי רבך, אויף איין מינוט לייג אין די זייט אויף א סעקונדע דאס אז די רבונו של עולם איז מלך מלכי המלכים, אוודאי א מענטש דארף אנקומען צו דעם, און ער דארף לעבן אויף אזא סארט אופן, אבער מי רואה וואס איז מלך מלכי המלכים איז זייער אסאך מאל ווערט, בסדר, אבער אונז האבן נישט קיין השגה, אונז האבן נישט קיין השגה, געגאנגען ווייטער. אבער הייב אן מיט א זאך וואס דו האסט יא השגה. לייג צו, זאג קלאר ארויס אז חס ושלום ס'איז א הרבה מעבר להשגתי, אבער נאכדעם וואס דו זאגסט אזוי, יעצט רעד אזוי ווי דער רמחל'ס לשון, אז א מענטש דארף רעדן צו די רבונו של עולם כדבר איש לרעהו, אזא שפראך, כדבר לפני, עומד לפני מלך איז די טייטש אין שולחן ערוך, ביי שמונה עשרה, וואס איז איש לרעהו, די טייטש איז, דו דארפסט אויך האבן רעהו. נישט נאר ווייל א מענטש דארף דאווענען אויף א פשוט'ע אופן, פשוט זיך אויסרעדן, עס האט אין זיך אוודאי יענע חלק אויך, אבער עס איז דא דער שיג ושיח פון א מענטשן, למשל, דאס וואס א מענטש איז מצווה אין שויתי, עס איז דער רבונו של עולם איז דא, יעצט ביסט אביסל פארמאטערט, איך פארשטיי דיר, א מענטש זאגט אזוי, שטעל זיך פאר א מענטש האט זיך געזעצט עסן, איז ער נאכנישט אויסגעארבעט תאוות אכילה, ער גענומען מער, ער גענומען אהין, גענומען אהער, איי ס'זיצט דא מענטשן, בסדר ער עסט אויף א איידעלע אופן, ער עסט נישט ווער ווייסט וואס, אבער ער פראוועט נישט יעצט סיגופים מיט זאכן, מ'קען זען אז ער האט הנאה געהאט פון דעם מאכל ער נעמט, מ'קען עס זען, אבער זיין התנהגות פון א נארמאלע מענטש איז אז ער איז דא צווישן מענטשן. די וועג ווי אזוי ער נעמט עס מיט זיין האנט, איז פשט איז, ס'איז דא אזא איידעלע סארט צוגאנג, פארוואס? ס'איז דא א יראה, נישט יראה פון ווער ווייסט וואס, אבער די פשט איז, יראה איז אפשר נישט די פאסיגע ווארט, ס'איז דא א כובד ראש מסוים ווען דו ביסט צווישן מענטשן, א מענטש איז אביסל א עלטערע מענטש, איז דא א כובד ראש, מ'קען נישט זאגן וואס מ'וויל, מ'קען נישט זיך מתנהג זיין אויף א ווילדע אופן, דאס שטייט אין שולחן ערוך סעיף א'. דער רבונו של עולם איז דא, האסט נישט קיין השגה מלך מלכי המלכים, אבער געוואוין זיך צו נישט צו פורק עול זיין, געוואוין זיך צו צו דעם, ווען דו וועסט ווערן צוגעוואוינט אזוי ווי רעהו, דו ווייסט גארנישט ווי שטארק דו ביסט שוין געבויט, און ס'איז באמת, ס'גייט אביסעלע טיפער ווי דעם. לאמיר דערהערן א פשוטע זאך, יעדע מאל א מענטש איז עוסק אין עבודת השם אין עפעס א זאך, אבער ער האלט נישט דארטן, ער כאפט נישט וואס ער טוט, ער זאגט ווערטער, די זאכן ווערט נישט קיין חלק פון די מהות פון די מענטש, ס'איז מענטשן וואס זיי, אמאל ווען מ'איז יונג, וואס מ'כאפט מלאכים אינמיטן, ער מאכט, ער טוט, איך ווייס נישט, יעדע מענטש לפי זיין. כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס אן, זיין עפעס א הרגשה וואס ער האט עפעס געהאט יעצט אז ער וויל זיין עפעס א עפעס א עובד נפלא, איז ער האט געטון עפעס אבער ער האלט נישט באמת דארט, איז וואס ס'געשענט איז נישט נאר מ'פאלט שפעטער צוריק, נאר ס'איז נישט אמת, ס'ווערט נישט א חלק פון אים. וועלכע זאכן ווערט יא א חלק פון די מענטש? די עולם המושגים פון די מענטש וואו ער ער פארשטייט דאס, פארקערט, ער דערהערט די זאך, דער זאך ווערט א חלק, א חלק פון די מענטש אליינס. א מענטש וואס ער דערהערט א זאך געזונט, איז נאכדעם ס'ווערט אזוי ווי א שטיקל א חלק פון זיין התנהגות, ס'ווערט א חלק פון זיין התנהגות, און ער פארשטייט נארמאל אזוי צו טון, אזוי ווי מ'זעט אין בין אדם לחבירו'דיגע זאכן. כ'ווייס נישט צו מ'קען זאגן רוב, אבער לאמיר האפן אזוי, אז רוב מענטשן אז מ'ווערט אביסל עלטער, ס'הייסט מ'איז נישט ממש יונג, איז איז דא הונדערטער סארטן התנהגות'ן וואס מ'האט געטון אין די יוגנט וואס מ'טוט שוין נישט, מ'טוט דאס נישט. ער גייט נישט שרייען ברבים, און נאך אזויפיל זאכן, נישט נאר דעם, פארוואס? ווייל ער כאפט ס'איז חוסר טאקט, מען טוט נישט אזא זאך, און אפילו ווען ער האט א שטיקל סכסוך מיט יענעם, און ער נישט אויסגעארבעט ווער ווייסט וואס אין אמונה בטחון, אבער ער וועט נישט, ער וועט נישט גיין זאגן אזוי, ער טראכט צו זיך וואס וועט עס העלפן, כ'וועל סתם גיין און יענעם באוואשן, לאז, לאמיר טראכטן א אנדערע וועג, ס'איז דא אזויפיל זאכן. וואס ער האט געארבעט אויף זיך און ער פירט זיך נארמאל, ער פירט זיך אזויפיל אנדערש בעסער, ס'איז נישט נאר מבוגר'דיג, די טייטש איז אז ער כאפט, ער דערהערט אז ער דארף נישט א משגיח אויפן קאפ זאל אים זאגן, ער דארף נישט חיזוק יעדע צוויי מינוט ער זאל זיך פירן אזוי, ער האט געכאפט ס'איז נישט נארמאל צו טון אזעלכע זאכן, געענדיגט מיט דעם. דער נקודה ליגט אין אזא אין אזא אור החיים אין דעם עומק פון דעם אור החיים הקדוש, אז דער אייבערשטער בעט פון א מענטשן, לייג אריין מער און מער זאכן אין עבודת השם ס'זאל נישט זיין מרחפת'דיג, דאס הייסט אז ס'איז דא הויכע זאכן, מיר האבן נישט קיין השגה, מיר האבן נישט קיין השגה וואס שטייט אין און ס'אלץ בלייבט מיר האבן נישט קיין השגה, די זאכן גייט זיין ארום דיר אזא אור מקיף, ס'גייט נישט זיין. דיר אליינס. דיר אליינס גייט זיין זאכן וואו דו ביסט. לאמיר רעדן מיט דיר. וואס פארשטייסטו יא? ברגע וואס א מענטש זעט כל מיני זאכן, אזויפיל זאכן וואס ער דערהערט און ער פירט זיך אזוי, און ארום אים איז דא א שטיקל קידוש השם אין די תחומים. אין די תחומים וואו דער מענטש איז א מענטש, ער איז א יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, ער פירט זיך ווי א ווי א אזוי ווי מען דארף זיך פירן, ס'איז געווארן א חלק פון אים, זאגט דער רבונו של עולם, לייג אריין נאך זאכן דארט, אין דעם סל לייג אריין נאך זאכן, און דאס ווי אזוי קומט דאס? דאס קומט אז א מענטש פרובירט לייגן הסבר צו זאכן וואס ער טוט מיט מושגים וואס ער האט. מיט אזעלכע סארטן זאכן, דאס הייסט אז ער, למשל אז א מענטש לערנט זיך אויס אז ער זאל דאנקען, איז ער טוט עס אויף א צורה ווי אזוי ער וואלט עס געטון מיט מענטשן, און ער טוט עס מיט מענטשן כדי אז ער זאל עס קענען טון מיט די רבונו של עולם אמת'דיג. רבי אביגדור פלעגט דאך חזר'ן רבי אביגדור מילער, אז אויב א מענטש האט געגעסן און ער האט נישט אפגעדאנקט די מאמע, האט ער נישט געבענטשט נאכדעם. איך האב געהערט וואס דו האסט געזאגט, אבער האסט נישט געבענטשט. וואס האט ער געמיינט צו זאגן? ער האט געמיינט צו זאגן אזוי, פשט איז, דו האסט נישט די הרגשה, ס'איז נישט דיר. דו טוסט נאר וואס מען דארף טון, ח. בסדר האסטו געזאגט די ווערטער. ווען ווען א מענטש לערנט זיך אויס איין פרט אין עבודת השם אז ער זאל עס טון מיט מענטשן בכדי אז ווען ער טוט עס צו די רבונו של עולם זאל זיין אויף אזא סארט אופן אז אז מען קען עס עס איז אזויפיל דוגמאות, איינער מאכט א שמחה, מען גייט און מען זאגט אים מזל טוב, אמאל פארט מען צו אבער ווער מען טרעפט אין די שול נישט משנה, און מען לייגט צו קאפ צו דעם, ערליכע אידן האבן געוואלט אויס אהבת חיים, ער לייגט צו קאפ צו געדענקען, זאגן מזל טוב פאר דער, זאגן מזל טוב פאר דער, ער לייגט צו קאפ הגם ער האט זיך זיינע טרדות און זיינע עבודת השם, אבער ער טוט עס, פארוואס טוסטו, פארוואס ווילסטו עס טון אזא סארט זאך? איז אויב ס'קומט פון א פלאץ פון געדענקען יענעם, אינזינען האבן יענעם, ס'איז דא אין זיך דעם אהבת ישראל, פשוט אזא גרינגע פשוטע מדריגה, ער זאל נישט זיין א, כ'ווייס נישט ווי מ'רופט דאס, אזוי ווי ער לעבט פאר זיך, ער זאל נישט זיין אזא סארט מענטש, ס'איז אביסל זאך ער אדער נאר ער לפעמים, איך האב אינזינען, איך געדענק, איך טראכט נישט נאר וועגן מיר, איך טראכט וועגן אנדערע. ברגע וואס א מענטש טוט עס אזוי, איז דעמאלטס איז דאך דא אזויפיל מאל ס'גייט ווייטער, און אז ס'איז דא א צער, איז מען מאכט זיך וויסנדיג פון דעם צער, ס'איז א קומענדיגע מדריגה, מען טראכט און מען האט אינזינען און מען גייט צו צו יענעם, מען האט אינזינען, אה, טוסט עס אזוי, יעצט לייג אריין די רבונו של עולם דארט, ניין נישט א אנדערע זאך, דארטן, אז די רבונו של עולם האט א צער. שפירט ער מיט מיט די רבונו של עולם, אז די רבונו של עולם האט א שמחה, פריידט ער זיך מיט מיט די רבונו של עולם, סיי ס'איז א שמחה ממונו, און סיי ביי א יום טוב, און סיי ביי א שבת, אבער ווען ס'איז נפרד די צוויי זאכן, איז דאס נפרד פון אים אליינס. דאס הייסט, ער פריידט זיך נישט באמת מיט די רבונו של עולם ווייל ער ווייסט נישט וואס דער זאך איז. ווען האסט זיך מיטגעפרייט מיט איינעם אז דו זאלסט וויסן, ס'איז נישט אין דיין עולם המושגים, איז אויב אזוי איז דאס נישט געווארן א חלק פון דיין מהות. דער רבונו של עולם זאגט, ווען איך וויל זען אויף א מענטשן וואס איז ער, וואס איז די מעשה, ער ער שטייגט צו ער כאפט מכל הבא ליד אמאל מעשה מצוות אבער ס'איז נישט אים. קוק איך ארדה נא ואראה וואס איז זיין התנהגות אין זיין וועלט פון מושגים, דארטן וואס איז זיין התנהגות און דארטן קען מען דן זיין דעם מענטשן, ער פירט זיך נישט ריכטיג, ער פירט זיך יא ריכטיג, דאס איז א זאך וואס וועט בויען א מענטשן זייער זייער שטארק, א מענטש גייט צו צו דאווענען, מיט דעם וואס איז דא אזויפיל כוונות התפילה מיט אלע עניינים, אז א מענטש זאל זיין א דאווענער, איז די פשט איז אז ער קען זיך מתקשר זיין. ער קען משבח זיין, קוקן אן ביי אנדערע מענטשן, ער ווייסט ווי צו זאגן א גוט ווארט פאר יענעם, ער קען, ס'קען זיך גיסן פון אים, ער קען זאגן, ער קען פארגינען, ער קען זאגן אשרי טוב השם לכל, ער קען אזוי, ער ווייסט ווי מען זאגט דאס, ווען ער זאגט דאס איז דאס געזאגט, ער ווייסט ווי צו בעטן, ער ווייסט ווי צו האבן הכנעה, א מענטש וואס איז מפתח די זאכן, איז דעמאלטס כלפי די רבונו של עולם איז דא א אמת'ע קשר מיט די רבונו של עולם, און סוף כל סוף זאגט די רבונו של עולם, איך האב דיר געגעבן א וועלט פון מושגים וויפיל דיין קאפ קען תופס זיין, דיין ארבעט די ערשטע זאך איז, דין די רבונו של עולם מיט די כלים וואס דו האסט, דעמאלטס זאגט די רבונו של עולם, קען שורה זיין אויף דעם אז פון הימל גיט די רבונו של עולם אמאל א מתנה, אז מען פארשטייט עפעס העכער פון דעם, אבער ווען מען גייט נישט מיט דעם אין דעם עולם המושגים, דעמאלטס וואס ס'ווערט איז אז ס'נישט ווערט נישט א חלק פון דעם מענטש, אין יעדע פרט אין עבודת השם מ'האט מקצר געווען, אבער אין תפילה איז אזוי, און מ'האט פריער געזאגט אין תשובה איז אזוי, און אין הכנעה איז אזוי, אבער אויך אין גלייכקייט איז אזוי. ס'איז דא א גלייכקייט כלפי מענטשן. נישט לאנג צוריק האט מען געזאגט דעם משל, אז ווען א מענטש זאגט פאר די רבונו של עולם, איך וויל גאר שטארק האבן מיליאן דאלער, איך וויל גאר שטארק, און דער רבונו של עולם פרעגט אים, וואס דארפסטו עס? איך קען דיר פרעגן וואס דו דארפסט עס האבן? וואלט א מענטש דארף טראכטן, ווען דו וואלסט געגאנגען צו דיין טאטן, וואלסטו אים געפרעגט, איך וויל נישט דא יעצט אויף יעצט, איך וויל האבן ס'זאל זיין מיליאן דאלער, די טאטע וואלט אים ערשט געפרעגט פארוואס דארפסטו יעצט האבן מיליאן דאלער, קענסט איך קען וויסן וואס דו דארפסט עס האבן? ס'איז נישט גוט פאר דיר, וואס דארפסטו? דו דארפסט קענען אנקוקן זאכן אויף אזא סארט אופן, אז ס'האט נישט קיין טעם וואס איך טו יעצט, ס'האט נישט קיין פשט, נאר מען מיינט ווייל דער רבונו של עולם איז א כל יכול קען איך רעדן צו אים אויך נישט צו די זאך, אזא סארט גאנג האט א מענטש, וואס טראכסטו? דער אייבערשטער האט דיר געגעבן א וועלט פון מושגים זאלסט עס נוצן צו טראכטן, ס'איז דאך נישט ריכטיג. די זעלבע זאך איז מיט גזילה, די זעלבע זאך איז מיט אפנארן, די אלע סארטן שקרים מיט זאכן. פארמאך יעצט די שולחן ערוך מיט די מיט אלע זאכן, קוק מיר אריין אין די אויגן, ס'איז א ריכטיגע זאך דאס צו טון? ס'איז א גלייכע זאך? דו ווייסט דאך דעם אמת. איז וואס קוקסטו מיר יעצט סעיף קטן'ס און א רב וואס האט דיר געזאגט אז אפשר דו ביסט פארפארן? דו מיינסט אז מ'קען זיך ראטעווען פון א אנדערע וועלט פון מושגים? דארטן שטייט אז מען מעג יא, ס'דא אזויפיל זאכן קען א מענטש שפירן דעם אמת און זען דעם אמת, ווען ער זאל נאר אויף איין מינוט טראכטן צו ס'איז גלייך אדער נישט, ער וויל זיין גלייך און אמת'דיג מיט די רבונו של עולם, ער וויל לעבן א זאך וואס ער שעמט זיך נישט, מעולם לא אמרתי דבר וחזרתי, ווי איז איינער פון די תנאים רבי יוסי, דאס איז מיין התנהגות, ס'איז אפן, כ'האב זיך נישט וואס צו באהאלטן. אזוי אזוי דארף א מענטש אנקוקן דער זאך, דאס אלץ ליגט אין דעם וואס ער ווערט מתאהב ווען א מענטש פירט זיך ריכטיג, איז ס'שטימט פון אלע זייטן זיין עבודת השם, ווייל די בין אדם לחבירו און בין אדם למקום האט געבויט איינע די צווייטע מורא'דיג שטארק, די די בין אדם למקום האט געבויט זיין בין אדם לחבירו אז ער זאל האבן די די שטארקייט אז ער זאל זיך פירן ריכטיג, און איינמאל ער הייבט אן זען אז דאס איז דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון. אפילו פשוט ביקור חולים מיט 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 ניחום אבלים, אלע סתם זאכן וואס מען דארף טון ווייל דער רבונו של עולם טוט עס, ס'איז די זעלבע זאך, באמת פארוואס דארף מען עס טון? ווייל דער אייבערשטער טוט עס, נישט ווייל דו האסט רחמנות מיט אלעס, אבער דו קענסט זען אז מענטשן זאלן עס טייטשן דעם ווארט אויף א נישט ריכטיגע אופן, דאס הייסט אז זיי דערהערן נישט אז דאס איז גלייך, דאס איז אזוי דארף מען טון. פארוואס דארפסטו עס טון ווייל דער אייבערשטער טוט עס, ווייל דער אייבערשטער איז דא, ער ווייסט דאך דאס איז א גלייכע סארט לעבן, די גלייכע סארט זאך איז, דער אייבערשטער איז געווען שושבינן צו אדם, דאס איז ריכטיג, איז וואס איז די ריכטיגע זאך אז נאך אזויפיל מאל א מענטש פארט צו חתונות, וואלסטו שוין געמעגט איין מאל אנהייבן. רעדן ריכטיג, נישט אז ער האלט אין איין זיך אפרעדן, ער פארט שוין צו חתונה 20 יאר מחוץ לעיר, און ער נאך אלץ מיטן זעלבן פזמון פארביטערטהייט, אוי, נאכאמאל מחוץ לעיר, און ער איז צובראכן וועגן דעם, און ער גייט נישט פאר די ריכטיגע סיבות. דו פארסט שוין, דו טוסט דאס ממילא, און למעשה טוט מען עס ווייל דער אייבערשטער טוט עס, און וואס וויל דער אייבערשטער דיר זאגן מיט דעם אז דער אייבערשטער טוט עס? דער אייבערשטער וויל דיר ווייזן אז דאס איז די ריכטיגע זאך, דאס איז פרשת השבוע, דער אייבערשטער איז געגאנגען מבקר חולה זיין אברהם, פון דארט לערנט מען ארויס, דער אייבערשטער איז מבקר חולים, דו זיי מבקר החולה, און נישט ווייל ס'איז אזא גרויסע זכות, און נישט ווייל ס'איז דא די אלע טיפע עניינים, דאס קומט מיט מיט דעם, אבער די ערשטע זאך ווייל דאס איז דאך ריכטיג, איך וויל לעבן א ריכטיגע לעבן, ס'איז נישט קיין ריכטיגע לעבן. דאס איז א ריכטיגע לעבן. דאס העלפט א מענטשן איינזען אז אויך וואו מען זאגט אים נישט, ווייסט ער וואס איז ריכטיג. ער הייבט אן דערהערן אז דאס דאס איז די ריכטיגע זאך. כ'האב אמאל געהערט, ס'איז א אמת'ע מעשה, אבער ס'איז ס'איז ליידער ווערטלדיג, אז ס'איז געווען א קהילה וואס דארטן דער דער ראש פון פון די קהילה האט געהייסן פאר דרייסיג יאר צוריק אז מען זאל זען אז מען זאל העלפן די רוסישע מענטשן וואס זענען אנגעקומען נאך דער מסך הברזל איז געפאלן, מען זאל זיי אריינצונעמען און מען זאל זען צו מקרב זיין און מען זאל זען צו מען זאל זען, איז איינער האט מעורר געווען א צווייטן דארט אין די קהילה אז פאר אז פארוואס זעסטו נישט איינער זאל העלפן דעם איד, קוק ער איז דאך אנגעקומען, זיין זיין תשובה איז געווען, ער איז נישט פון רוסלאנד, ער איז איך ווייס ער איז פון אוקריינע פון בעלערוס, ער איז נישט, ער האט געזאגט אז מען דארף פון רוסלאנד, ער איז נישט פון רוסלאנד. ווען דער רבונו של עולם ווייזט א מענטשן וואס איז ריכטיג, איז וואס געשענט איז, אז ער ער הייבט אן זיין א לומד דבר מתוך דבר, פון דעם ווייל ער ער טוט עס ווייל עס איז געווארן א חלק פון זיין מהות, ער זאגט שוין פון זיך אליינס, יעדער קען דאך ווערן נפגע, אה לאמיר נישט טון אזוי, קומען נישט אזעלכע סארטן זאכן ווייל דער ביקור חולים האט אים געברענגט אז ער זאל ווערן אזא סארט מענטש וואס איז מער רגיש, סענסיטיוו, ער ווערט איידל צו יענעמ'ס הרגשים, צו מיטפילן, צו זיך מיטפרייען, אלע אזעלכע סארטן זאכן. דאס איז א נקוד כלל הזה בידך. אז איינער בויט די צווייטע, די בין אדם למקום בין אדם לחבירו מיט א טיפע הבנה, און די ווארט איז נישט צו האבן א טיפע הבנה, נאר א טיפע הבנה מיינט אז ס'זאל ווערן איינס מיט אים, און דאס איז תכלית אדם בעולמו, אז די תורה זאל אנהייבן ווערן זיין וועג פון טראכטן, זיין וועג פון רעדן, זיין וועג פון התנהגות. עיני השם ניצבו. והנה השם ניצב ולפניו את כבודו עם אביב עם עבדי והנה השם ניצב השם ניצב ולהיכלו את כבודו עם הביטולה ובחיים לא ידולה עם עבדי Ay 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 די.